Бастаан ити Тамара Ивановна национальнай оскуола саҥардан сайыннарыы концепциятын олоххо киллэрии кылааһын сырдатыам диэн ис хоһоон былааннаахпын. Онно ол иһигэр киири тылын Тамара Ивановна туһунан уонна ыччаттарга бу кафедра манна баар орто көлүөнэлэр оҕо дьон нөҥүө тахсан иһэр көлүөнэлэргэ туһаайыы быһыытынан этээбитэ. Хаамай сүрүн олор бу бүгүҥҥү төгүрүк остуол хаалыытыгар этиллибитэ кини улахан кылаата бу кафедра аһыллыыта диэн. Ол кэмҥэ мин холобура кафедра аһыллыыта кини олоххо киллэрбит үтүөтэ киһи туохха төрүүрүй? Үтүөнү үөскэтээри, ааны айаары олоххо киллэрээри. Ол онно буоллаҕына бу кини тус бэйэтэ кылаатын сүүстэн биирэ буолуо диэн сүүстэн биирэ. Онон буоллаҕына ол ону туох билин биһи арыйдаҕына киһини кинини личность быһыытынан аһары күүстээх личность. Дигинэн учуутал киһи учуутал үөрэхтээх киһи, методист таһымнаах такыылаах киһи, онтон аны туох улахан личность буолара диэн кини олоххо элбэх сыл үйэлэргэ бу эрэ кинигэ буолбатах, бу учебниктарынан кини редакциялаах кинигэлэрэ буолан элбэхтэр. Концепция диэн тугуй? Национальная концепция, ону иһин билэҕит. Онтон буоллаҕына, ол онон буоллаҕына, биһиги ити концепция диэн концепция то олоххо киллэрии буоллаҕына, биир тылынан эттэххэ маннык. Биһи тоҕуһан сыллар хаалаҥытыгар маннык санаабыт. Саха оскуолата хаҥаттан көрүллэн сайдыахтаах. Саҥалыы. Ол саҥалыы диэн тугуй? Уонна онно биһи бу үөрэтии, уонна үөрэтии эрэ буолбакка иитии ис хоһоонун сүнньүн булар бу концепцияны. Ол концепция бу үөрэтии ис хоһоонун, үөрэтии иитии ис хоһоонун ис сүнньүн булларан баран аны ону тула бүтүнүтү хаҥаттан ис хоһоонуохтааҕа. Ол барыта ааспыты батын урукку диэн кээспэккэ, ол кэмҥэ саҥалыы сүрүннээн баран дьэ хаҥалыы таҥыы диэххэ наада. Хаҥа да биллэр, холобура үрдүк кылаастарга саха тыла предмет быһыытынан урут литература эрэ миниэринэн баар этэ. Саха литературата диэн. Онон манан тохсус кылааска диэри саха тыла буолла. Онон саха тылыгар экзамен диэн буолар. Ону дьэ биһи национальскай концепциятынан киллэрдик. Ол ис хоһооно туох буолуохтаах, хайдах буолуохтаах диэн вопростар буолар. Аны концепция буоллаҕына чугастан ыраах барыахха диэн. Биһиги Африка биһи көлүөнэ көлүөнэ кэмитигэр Волганы, араас ити туохтары, ол диэки баар хайалары, муоралары батын билэр этибит, бэйэбитигэр баар өрүстэри тайҕаны хайаны оччо-бачча билбэппит. Онтон дьэ Африка Нил диэн Миссисипи диэн барытын билэбит. Онтон концепция буоллаҕына бу чугастан ыраахха диэн. Төрөөбүт эйгэттэн уонна тулалыыр эйгэттэн салгыы баран киһи билиитэ-көрүүтэ кэҥиэхтээх. Оҕо. Онтон ону учебник онтон сиртэн методынан тахсыахтаах. География билии-көрүү предметин Ону биһиги тиспиппит. Аан культураны ылан көрүн. Культураны ылан көрдөххө буоллаҕына, аан дойду икки концепция баар. Континент культурата диэн, ол Европа, онтон аны дьэ бу бэйэтин культуратын биллин диэбиппит. Европейская культура диэн. Иэнэ уоллаах холобура, урут ити МКХ диэн баар этэ дии, мировая художественная культура диэн. На самом деле хыбыс сымыйаахта уонна ис хоһооно түөспэт. Мировая буолбатах. Бу 95 бырыһыана роман түөт, биэс романо германскай омуктар культура бүттэ. Оны ону дьон мировая культура диэн соҥноон. Биһи уоллаах оннук буолбакка бу төрүт культураттан, саха культура, саха омук саха культураттан чукча чукчатыттан барыта, эбээн эбээниттэн, онтон бииргэ олорор кэккэлэһэ олорор нууччабытын кытта нуучча культуратын билэрбит, онтон урут да билэр этибит, биһиги куһаҕан олохтук билэбит даҕаны, онтон дьэ аан дойду культуратын барыктаахпыт. Оннугу бу концепцияны киллэрбиппит, тоҕун үс сыллаахха аан дойдута Женева конференция бара сылдьан, онно улахан культура хайдыы, үөрэх культура хайдыы диэн конференция 156 дойду министрдэрэ кэлэн итинник хайысха буллараллар эбит, хас эрэ буола-буола темаларынан. Онно буоллаҕына биһи уобуй принциппитин уонна анааҥы континент диэн континенттэн культура үөрэтиллиэхтээх диэн принциби эмиэ киирсии-хасыы буолан баран резолюциятыгар биһиэни көйбүт. Онноор оннук. Биһи тута концепцияны үөскэтээт международный таһымҥа суолталаабыт диэххэ Бу Тамара Ивановна буоллаҕына кини личность быһыытынан олох күүстээх личность. Аны туран буоллаҕына ити кини нуучча тылын үөрэхтээх буолуо, ону мин олох даҕаны билбэт да этим дьиҥинэн Саха тылын исписэлииһэ, төрүт культура сүрүннээччитэ, кини хайа баҕарар атын предметтэри бу концепция идеяларынан, бу концепция идеяларынан кини олоххо киллэриигэ Любой учебник бартын бартын тимаҕын эппитин диэн. Араас география буоллун, биология буоллун, физикатыгар тиийэ, математикатыгар тиийэ редакциятыгар кини бартыгар кыттыспыт. Ол онно үлэ парынан үлэлэһэр университет учууталлара кытта маны киэҥник билэр бүкүп буолла диэн манна дьиҥинэн билин даҕаны хаастаах дьоннор кэлэн ман бааллар диэн Олар балай да киһитэ, олар киэҥник билэригэр кылгыбатах. Бу төгүрүк остуол киһи Тамара Ивановна диэн ааттаах көп буоллар, ыҥырбыккыт буолла кэлиэтилэр диэн. Ону буоллаҕына ол элбэх киһи оччолорго өссө 16 сылтан университет күүскэ ылсыбыта. Онно ити общественнай таһымнаах лаборатория тэрийбитим, проблем национальных национальнай тылларынан үөрэтии учебниктары үөскэтии диэҥҥэ сыһыаннаах. Бастаан онтон ол кэнниттэн 18 сылтан концепция диэн үөскээтэ. Ону аны туран Тамара Ивановна ити күүстээх личность диэтин күүстээх кылааты киллэрдэ. Кини буоллаҕына улахан диэйитэ. Мин кини кылаатын үс өттүнэн курдук этиэҕим. Үс өттүнэн. Бастакынан бу концепцияны олоххо киллэриигэ сыһыаннаан, иккиһинэн буоллаҕына туох төрүт культура, иитии хайысхатыгар сахалыы куттаах үрдээх буолбутун төрүт культура холоро предметин киллэрбиппит, аны кыыс уол үрүҥ уолан ийэн төрүт культура буоллаҕына бу предметин киллэрбиппитигэр ону ис хоһоонун хайдах быһаарар диэҥҥэ бастаан араас улахан специалистары, доктордары кытта университет учууталлары кытта кэпсэтэн көрбүтүм. Үс киһини этээччилэр икки юрист муһуннаҕына үс аҥы көрүүлээхтэр. Ол курдук манна эмиэ киһи бу эбэтэр маннык буолуохтаах диэн хадьа куоллаан барааһын буолар эбэтэр олох та маннык буолуохтаах маннык буол. Ону мен хөрүннээччи быһыытынан Тамара Ивановна эн дьэ манна эпиэккэ киирдиэн тохтообутум отуубутугар буоллаҕына биһи тула эргиччи көрбүппүт университекка эрэ буолбата Брайана Розалия диэн күстээх киһи буолла специалист ону таһынан буолла оказывается биһи туохпутугар туохха Чабыл оскуолатыгар Баайап Илья Гаврильевич буоллаҕына кини туох олох көһөҥө киһи бэйэтэ төбөтүгэр олох фундаментально учууталларга оннук дьоннор бааллар фундаментально олох кини туох баар ити культураны барытын билэр уонна сахалыы тугу эмиэ барытын бэйэтинэн нөҥүө аһарбыт хоһоонунан даҕаны тугунан баҕарар суруйар киһи диэбит курдук ол киһи туох ис хоһоонун сүрүн биэрбитэ ону Тамара Ивановна сүрүннүүр буолла уонна бу предмет жанр ирдэбилинэн кини онно таһымҥа таһаардаҕа диэн Итинник холуора ити үһүс иккис өттүнэн этэбин, культура, төрүт культура үсүһүнэн буолла общественнай хабааннаах саха дьонун патриотун быһыытынан диэн. Саха дьонун патриотун быһыытынан диэн этиэҕим, онно өссө эмиэ чоҕулан этэрдээх буолуоҕум. Ол иннинэ буоллаҕына бу кинигэни ааттан тоҕо тутан турабын диэн, манна буоллаҕына туох диэн этэрбин. Бу кинигэни кимиэхэ эрэ бэлэхтээри турабын. Аспирант дуу, магистр дуу, студент да олортон. Аны Дмитрий Савроновна эн ким эрэ баҕалаахтар, хайдах эрэ баҕалаахпыт диэн эттэххэ, мин уоллаана критерийым тугуй диэн. Бу холобура Алампа Алампаны Алампа үһү диэн бааллар бат да. Үһү. Мин ону билбэппин, только кулгаах хайдах ханан истээччини этэ Аны уонунки биирдэ аны төһөйөн аахпытым буолар, аны билбэт Алампа үһүрээччилэр, Алампа айымньытын эмиэ билээччилэр, өрө тутааччылар, ону чинчийээччилэр, наһаа чинчийээччи буолбатахтара уонна научнай өттүнэн үрэхтэринэн быарынан тохтотулар. Ол курдук Тамара Ивановна айымньытын кини үтү күүстээх улахан личность быһыытынан кылаатын үөрэтэн, ону билэ сатаан, хайаан ону барытын үөрэтэр кыаллыбат. Манна олорор дьоҥҥо дии саныыбын. Ол гынан баран баҕар отто аастаах отто көлүөнэ дьон эдэр соҕус киһи эбэтэр бу студент кыргыттартан диэн тахсыахтан сөп буолла. Онон атын Тамара Ивановна курдук личность буола сатыан баҕалаах дьоннор кинини киниэхэ фанат киһи баар ким баар диэн оннук киһи баар буоларыгар баҕарабын. Онон оннук киһи баар буолан ол оннук баҕар баара да буолла. Ону билбэппин мин. Оттон оннук суох буоллаҕына баар буолан оннук ньыппарынан бу кини суолун суоллаан кини курдук киниттэн хатыр холобур ылан хайаан да ол кини тугунан стилистиканан диэн буолбатах, концепциянан диэн. Киһи диэн ол уопсай уопсай. Оттон арый даҕаны фанат соҕус киһи. Фанаттар бааллар буоллар арый атыннык атыннык билиэтэ. Онон Киһиэхэ уонна билэх сибини этэр өлбүккэ сыранна. Бар буолла. Кардерор бар дии. Мин ханыаппар Тамара Ивановнаҕа адьас чахчы хара саҕаланыаҕыттан иитиллибит, үөрэтиллибит уһуйуллубут киһи Манчурина Егоровна баар. концепциятын биһиги хайаан даҕаны өссө туох-туох сөргүтүөх тустаахпыт. Ол онно университет суолталаах буолуохтаах. Эһиги кафедра холоро Тамара Ивановна убаастыыр эбиккит, ол иһин буоллаҕына Якубов институт эмиэ оннук буолуо дии саныыбын. Национальный школа концепция сыһыаҥҥыт. Национальный школа концепцията бу саха омукка, саха омук кэскилигэр билигин кини буоллаҕына хаамай күүстээхтик олоххо киллэрбит министерство бу Михаил Григорьевич Эппин биһи министерство. Мин министрдиир үһү Тамара Ивановна ити туох отделыгар халааччыны ыҥыран кини уонна иилээччи хаалааччы буолан күүстээх дьайыыны оҥорбута уонна ис хоһооҥҥо үлэлэспитэ. Онон буоллаҕына бу национальнай концепцията туох биир үйэ чиэппэрдээҕи событие буолбата. Бу үйэлээх саха омугу үөрэтиигэ ыччатын кыраттан детсад инниттэн дуу уолу кыыһы оскуолаҕа атын сүөххэ тус сүөххэ үөһэ өссө таһынан даҕаны университекка да тиийэ буоллун дигинэн үөрэтиигэ иитиигэ биһиги бу хаамай кэскиллээх хайысхаларбыт биһиги концепция нөҥүө диибин. Уонна концепция үлэлиир буоллаҕына халгыы күүстээх үлэлиир буолла саха омук кэскиллээх буолуо диэммин олох бигэ оннук өйдөбүллээхпин уонна ону оннук өйдөбүл тутуох тустаахпыт диэн этэбин. Дьон Тамара Ивановна киирэбит. Бу концепция, национальная концепция бу ити уохала диэн баар, 15 сыл диэн маннык тахсыбыта. Бу кинигэлэри дьэ барытын кини туохтаан оҥорбута. Дьону кини кытта түмэн холбоон илбээн, онно барытын редактордаан, уонна кини наһаа туох кытаанах иилээччи хаалааччы редактор Балаһаннар олох кими да кими даҕаны иннин биэрбэт уонна олоона кии барыта дьэ элбэҕи хоруйан баҕарар элбэҕи этиэн баҕарар ону кини олох по существу эрэ эттэрэр эбэтэр буоллаҕына көлүйэр хайыр туохтуур ол оннугар кини үрүнэн биэрэрэ атыыр хатабыллаах ураты талааннаах дьоҕурдаах киһи диэн этэбин онно Бу хаамай главное бу кинигэлэр буолбатах, кини буоллаҕына учебниктарга, учебниктарга, үөрэтэр пособиеларга, методическайдарга дьэ онно кини иилээбитэ, саҕалаабыта. Уонна хороҕор өссө баҕар редактор дии хуруллубатаа да буолуо. Ол гынан баран онно кини дьайыыта улахан диэн. Ону мааны этэн ааспыттары өссө да этиэхтэрэ дии саныыбын. Ону иннэ ис хоһоонунан эппэппин салгыы. Онтон дьэ ити иккиһинэн буоллаҕына төрүт культура уонна иитии диэн. Концепция суолтатын, сүрүн суолтатын өссө атын өттүттэн көрөн этэр буоллахха тугуй? Саха ыччата, кини киһилии сахалыы туох киһилии быһыылаах майгылаах, сахалыы сиэрдээх, саха омугун, омугун кутун сүрүн илдьэ сылдьар ыччат буолан тахсыахтаах. Олору бааһынай оннулан көрүн. Саха оҕолору таһарын буолуон сөп, нууччалыы таһарын сөп. Горохов диэн нуучча киһитэ баар. Ол кэмҥэ олох сахалыы куттаах киһи баар. Бааһынай кэмҥэ нууччата хааныгар Иван Иванович диэн холуора хаастаах киһи. Паатаҕа Елена Зигиза, уруккута Зигиза, оттон Арҕаа Хаҥалас баалгыйын буолбут киһи. Ол кута өһөр олох сахалыы. Онон буоллаҕына ол биһиги ол онно күүстээх охсуһуу барар. Омукпут баар буолан туһугар буоллаҕына ыччат кута үөрэ сахалыы буолуохтаах. Ыччат дьоһуннаах буолуохтаах. Саха омугун омук быһыытын мин сахабын диэн. Концепция иннэ наһаалык буолбатах. Миэхэ үгүс киһи билэтээччитэ тугунан билиэтиир. Бу концепция киирэн саха ыччата дьоһуннанна диэн. Биһиги дьоһуннаахтык хамсанан автобуска кимиэхэ даҕаны баһаттарбакка айаннаан Ханна баҕарар саха ыччата ол куоракка дойдубутугар эрэ буолбакка атын куораттарга, атын идэлэргэ туохха барытыгар саха хатаабыта суох диэбит курдук дэттэрэр гына оннук дьоһуннаннахпыт. Онон саха дьоһунун, саха аны кута өһүрэ диэн буоллаҕына ити эмиэ мээнэ буолбата итини эмиэ иитиэххэ, угуйуохха наада, куту өһүрү бигэргэтиэххэ наада. Ол онно дьэ, дьэ бу ити учебниктар эрэ буолбатах, мааны эппитим. Аны ити ким бааһар диэн барбат да, билэҕит. Тэрис. Тэрис. Кини кинигэлэрин биһи министерство олох били оччолорго кини оскуолаларга олох барыта да билэ истиэнэлэргэ барыта кини туһунан үөрэҕин туохтары бааллар эбит. Тугун өйдөбүллэрин чөл баатык ну человек доступно өйдөнөр кини оҕолорго өттөөх кини иитиигэ өттөөх кини сэрдээхтик таһымнаахтык биэрэр кини дьайыылаахтык. Ол оннукка холоро итиннэ эмиэ кини үгүс адам ыыппыта. Биһи оттон ол айыы үөрэҕин диэҥҥэ ол ону оскуола киллэрэ хатаатахпыт, онно кини православие киллэрэ хатыыбыт. Онтон буоллаҕына биһи наһаа киллэрэ хатаабатахпыт, киллэрбэтэхпит, ол гынан баран били сахалыы сиэр көмөрө диэн буолбакка саха кутта көрө диэн. Саха бу омук кини философията диэн, кини уратыта диэн, өйдөбүлэ диэн, төрүт өйдөбүллэр тугуй диэн ону иитии киллэртэхпит диэн оннукка диэн курдук. Үсүһүнэн буоллаҕына, бу кинигэлэрим мин тоҕо илдьэ кэллим диэтэххэ, бу быһа тардан аҕалбыт кинигэлэрим. Онтон буоллаҕына бу холобура бу саха тылын ийэ тыл диэн көҥүл түмсүү баар. Манна вот Галина Ханаайалар бар. Вот хаамай ол туохха билиҥҥи кэнники кэмнэргэ хаамай үһүрүнээччи. Кини онно буоллаҕына бу сүүрбэ сылы бу сүүрбэттэн тахха сылы быһа бэйэ саха тылын күнүгэр аналлаах дьоро киэһэ олунньу 13 күнүгэр онно сылдьаҕыт. Онтон буоллаҕына өссө даҕаны бу 25 сыл буолар диэн ыраата ыытарым буола диэн Радиока өйдөбүн. Онтон ким эрэ бу биһи баарбыт диэтэххитинэ халга диит. Онно буоллаҕына манна көрбүтүм бу Ивановлаахха материалы бэчээккэ бэлэмнээтэ Тамара Ивановна Петрова диэн. Онтон буоллаҕына 17 нүөмэрэ буоллаҕына эмиэ киниэнэ материалы бэчээккэ Тамара Ивановна Петрова бэлэмнээтэ диэн 13 сыллаахха. Онтон дьэ бу саха тыла алгыстаах тыл диэн 16 таһаарыыбыт. Онно буоллаҕына Попова, Матрена Попова диэн бэлэмнээбит буолбут. Хомуйан оҥорбут редакциялаах диэн. Хамаайы Уйбаан Иванович хайа эрэ хайысхатыгар олоро хаһыат таһаарар айыы буола диэн. Хас эмит 15 сыл быһа таһаарбыта буолар, уонтан таххан. Ылыста даҕаны олох, онно хаһан даҕаны өртүбэккэ билэр киһи кини. Онон ити эмиэ холобур диэн этэбин. Тамара Ивановна онно эһиэ холобур оҥостуохтаах итинниккэ диэн. Халаатыы Мин холобур бар эмиэ кини ити курдук туох туһунан сибээстээн ити радио кити бу саха тылын ийэ тыл түмсүүтүн салгыы иитэр буолуо диэн этэбин. Онно бу туохха итиннэ элбэх энтузиастар, национальскай концепция энтузиастара мэлдьи кэлэр буолахтар. Онон формализм диэҥҥэ наадыйбат, ол дуоһунас диэҥҥэ кини туохха даҕаны туохтаабат, ол туохха кэллин, тоҕо кэлэн, ким эйиҥиттэн диэн вопрос туруорбат. Оннука дьэ биһи оннука үөрэниэхтээхпит. Наһаа формализмҥа кииримиэххэйин, кииримэ диэн Онтон буоллаҕына Тамара Ивановна туох оннугу өбүлүүр этэ диэн этэбин. Өбүлүүр даҕаны. Онно Тамара Ивановна бу бүгүҥҥү кини туһунан дьон үтүөнү санаан көрбүт ол санаабыт буоллаҕына киниэхэ оҕолоро, кыргыттара тиийдиэхтэрэ дии саныыбын. Онон буоллаҕына хайда эрэ киниэхэ чиэ буолуо туругар Хэдэх киһиэхэ аата тугар баарыгар төрөөбүт күнүн тугун анаан туох маннык төгүрүк остуол дуу туох дуу дьон мустан билэ буол дии саныыбын сааһын. Олору университекка да төһөлөөх профессор араас киһи үлэлээн ааспыта буолар дуоһунастаах дьоннор оттон бу маннык проектор билиҥҥи Артем Бай сааһа диэн ону дьон 10 сыл буол Hugo диэн биличи олороллоро оччо-бачча иһиллибэтэ буолуо. Онон Тамара Ивановна ити кырдьык туохтаах уоллаах истээх киһи, мин эйиэхэ махтанабын. Онно бу таарыччы Тоня Дедярин кыргыттара дьэ Тамара Ивановнаҕа олох сүгүрүйэбин. Араата бу орто дойдуга кини кинини иилиэ саҕалыыр киһи оҕо буолуо, баҕар мин эрэ баарым буолуо диэн. Мин эрэ тылбын истэрэ буолуо. Ону даҕаны туора диэн бастаан «Эй, хок!» диэн баран «Хок!» диэччи, онтон буоллаҕына ылсыбыт буоламмын маннык халаатым, ону дьэ хайыы алгыы хайдах маннык буолабыт диэн буолар. Хайдах алгыы тохтуубут. Онон мин кинини кытта оннук подходтаах, сыһыаннаах этим, билигин сыһыаннаах ис хоһоонун сылдьар дьоннор ол туохха эмиэ туохтаабат этибит, уолга үөрбэт этибит, итэтигэр олора туга түгэрчэ ким хараахтара хайдаҕый диэҥҥэ онон буоллаҕына туох диэн биир сөбүлээбэт диэн туох диэн Тумараны үлэ диэн баран өрө туппут киһи, онон үлэ диэн аһары өрө туппут киһи. Аһары олоро баҕар физкультуранан өссө фанатический да буоллар тарбаҕа сүүйэҕэ мин билин туох буолуон сөп этэ. Ону кини үлэ диэн баран просто вот ити министерствомен министрдир кэммэр ол кылгас эрэ кэмҥэ буолбатах тоҕуону сылларга мин билэрбинэн оччолоро кини ол да иннинэ буолла министрдиэн иннинэ буолла Ол кини биир бэйэтэ биэс киһи үлэтин үлэлиир дьаһайбыт. Оннук работоспособна. Улаатыан бэйэ буолар. Бу холор бу Виталий Власовы кытта кини ис хоһоонноохтук үлэлиир диэн диэн олох да билбэтим. Хаһан эрэ биирдэ дьэ уже бу үлэтин ортотугар да өрөгөйүгэр да ол кэнниттэн бу маннык кэпсээбитим. Ону хата туһаануттан фигуры бу бар. Кинилэр ону бартыыр тиийэр. Бартыыр буола дэгустар боппуруога. Аны ылсар боппуруос диэн кинини суолта биэрэрин эрэ наада, суолта биэрэрин, үйэлээҕин наада бу. Короче, биир тылынан концепциянан нөҥүө диэн диэн санаатым. Онон буоллаҕына мин Евдокия Софроновна уонна товарищ Торфеев эйиэхэ диэмин Тамара Ивановна курдук личностары таһаарар бүтэр буолар. Ол студеннарга эрэ буолбата. Кини холобура бу баар буолуохтаах туохха орто көлүөнэҕэ уонна бу кандидат буолбут дьоннор ол доктор эрэ буоларга диэн буолбакка личность буоларга күүстээх кылааты киллэрэргэ диэн. Онон Тамара Ивановна тугун холобурун хаатар кини ол ити күүстэн биир буолбакка күүстэн чэ киниттэн чугаһаан диэбит курдук кылааты киллэрэр. Наһаа ууска сылдьыман диэн этэбин. Тамара Ивановна наһаа киэҥ көрүүлээх. Наһаа уонна ол уонна ылсыспыт боппуруоһар буола